Marako bengi omwancho murigereria ritukone ria ijuma chitariki ninye omutenyino yo gatatu omwaka bwechiri bwibere na 2022 nyegenete nga ritukoria uria bere riororo no nya tokona gwetera amakong ao bono nensa ya bene ngo kwaregania asemesa ya mangana maya ime ya Ndizi TV nero bwansu bwomugusi egere nkumanyenga narariaya na kwareganeire asenchera yoboikirano gendera gotobwatia gwetera semtandao buna Ndizi TV News ensemo ya Facebook na boigo Ndizi TV News asensemo ya YouTube na kwareganirie asenchera ya bene tigaturaenda sensemo yende ya studio ekera nkwirana ninkumanyenga narariaya na kwareganirie nje ni gonkoro kwa Sara Nyarangi ontita nolia tokubwaterana komo asensemo yebimanyererio nigakoro kwa Joshua Auta nigo toko ya chaka korwase county ya Kisii abwase oyokoligia ekergo kyobo governor Simba Arati haumerana naba MCA korwase county assembly ya Kisii wetania aba MCA emeronge 3 emambe yelitikolia rero abwase aba MCA bo balieira na gotiana buna nigo bagucha komo koboko Simba Arati asokweneke buna obeiro mo governor ase county ya Kisii nigo boigo bakwanera mangana mange igoro yekiama kia ODM abwase bateba batagete keiranirere buna kiarenge abweli tangani okongusana na korororo konyarko bakugusira nigo bateba mwaka wechiri bibere na isano na ibere nige kiame kyo giatenine bokongu na konyora ogusira korwase county ya Kisii eyera Sorgongo rwa Nyanza gati yabaraibarenge asege karekyo no mokonyo ya Simba Robert Monda amono mbunge bwensemo ya Kitutu Chache South Omoske Richard Onyonka Chingaki echeche omwancho morigereria abaroki wa balibero beretie gocha gokora matemwa akerasi sano na isato nigo bakora amorobeli manyekanete buna rehearsals ase chiskuru chinyinge litiko lia rero ime yeskuru yoboroso ya nyanchwa kioge waigo abarokigwa mbakora umorobeli yo abwase beareganetie gocha gokora matemwa manene litiko lia Jumatatu umorikeito Brian Sagini Sena na ikase skuru yo na gotoroselia roboti rokobwatia Chitariki inya chomotinyo gatatu ritukoneria ijuma ritukoria mwalia sabaro kyobekera skia gatano na gatatu bo mwaka o 2021 gokora amariganyo nabo gokorerwa amasabo usiobwa matemo manene a KCP amatemo ochiko chakabene ritukoria Jumatatu wono nigo abaiboli asorogongo rwagusi bababeka borikuwa ubonsi asama gokoyo munguru na kubatakera amaya this time round nyasawo gotwanjamna tuabekire mikakati miya kuroberia abana baitu biya mbachigokora buya mono sana asenge njo yo gatoa max wetania yu 21 muna babere bakoriera enda baminto tigamba akere biya mono bali mutakire tamaya nyasawo ituna bense moya ituna na turende asaba orokiwa waitu abana baitu nto baariganetinga nainde bakore buya asenge njo yechinga kichiga nekere guchikoikera baguchigokora bagukora tusemere tinga asa max baguchikonyora banyora max ya maya matemo antu yagenti bya sana twakaransira muna baibuli na balimu cooperative bya sana ndoro cha bana bacha bakore bya mono kubwali tangane gento ngotebera boigo this is first round esukure kurtu ansete abana abachiko somerwa se kanisa ime nchino na somete skuru from standard 5 to standard 8 no nkoretega aningira kikendo chinge kyabere history gese gitanya gukora kanisa skuru ya kerore kuru yansete yakora the first day abana bairwe kanisa mefachi kusomera yondo cha abana mbacha bakore buya mono sana ntu yariganiti buna abaiburi bekerore litangani kegima tigato twerigereri nabenga buno rabekerigena emesa igoro akarorire erimo nabori goturungana twegenire nga Nyasaye nkori bekaririgeneri ase aronge ritaturungane ntubwato gosemeria tiga Nyasaye abera sabana aba
twamutigeire ababeke chimbaba chiaime abaibori ntobwatinsa bagoteba omuswahili agotenga safari ya kesho upangwa leo lero igabuna mwa onye mworo chamang'ana aya chaka kwebanga beka chibesamo techeko mwana okorere buya naliwo chakomenya ko chakorana okora onye kubata ng'ombe gete konyoroki neti ase geto gocha gosomeria omwana menyoki echiro boni gatochwanga ike akoba matemo osoka in 10 days after bakorera okora ntobwatingaki nande baichinga chingonoro omwana tago chiko tuchinsia kana ndo chikokora amatemo naomba liba uchikokora amatemo abo class 8 twanyare kubaya geometrical set na bintu binde bire baragani asogo chi kobakonya okora amatemo abo boronge nabuna Ndizi TV nechinga kichinde tukubaganiria ama ya bonsi uba uchigo isaransa gochakera litukura Jumatatu ilikoene kiango chibale goikerania chindoto chiabo ingo reporter ya Ndizi TV Eritrea Brian Sagini Isena Biamano molikito Brian Sagini Sena asoroboti uruo omo berebu mugakoyo mo nigo tindo korwa magega yengusana no kwene kiwa gatie nyombe nene amone nyombe nke kurende litikolia lero asekigambiro kyomo chebu gembo nigekine kyo giategererwa na kunachua molikito Ndemo Steven na ikirana sekigambiro kyomo chebu gembo na gotorosolia roboti irokubwatia abakore batebete mechima buru Aseki na kiara aseki gambero kio gembo nige amateye megoteba kobenyo mbenke ya Nyagusira Andrew Omanga Ombongi yale korwani kwene kibunanko be kubara asemero biliyoko mweni omugaka Nyagusira as to prayer C to the extent of mortuary churches the plaintiff will take care of it as from the date of admission to today the date of discharge kurinde gwetera okona chagwe kina kya lero nige koti anyarira goteba buna tinyareti bwene boisaine bwakoro kibuna omusfati okabire gosenya mesanju na bwato bwa matenya Gusira bwese batebire bona abana barabu bairuli bagalyo konyara kwenda asomorobeli bwako mweni Nyagusira oyo nyara gutine kuna ndaga tindo koru kubwatekana nekineke nje kwambuka Josephine Omanga na mimi bwo Omanga nanga akiri tomachi nturamo na baba mito ise myaka 28 abana ntunga bane anje konyorkane barabaye bona bali kogambigu nigo bachengero kuna choku ase bono basabo molembe onyare kobo after tuarenchiri for the barrio nalio yeikerete nga bono ekina kiabe kirukotini enyombenke netagete omobere ekyo kiatorenterete liberera mpaka goikerega rituko ria rero une koti yatugayanire nande tukunyakira mbuya mone kiagara yatebire nga omobere ogendo otinde kuna maskani mugaka abe kwatimoke ekiagara oberire mochari ekiagara nande gaba etwa motindegete nande bagatindokora ekyo kiarenge maminja yeri chikorio mugaka ensemo yale kugambie kina taisane gitino kona chokwa sebono yatebira chikwamereria sekigambiro kya igoro kya high court itikolia rero rende muna kiana chwa taisane gitino senkiana chwa but we intend to appeal against today's decision. We believe that there were fatal errors of law and errors of fact. Nigo bone merobeli yoko mweni Nyagusira oberi meyenkendwa semetinyetane tiebere iragendere gekora une amate yo mwangino monene ensemo yekenyoro kya mukubo sub county ya Bomachoge Borabu etogokwananga ancha omorembo bo tutinde kumugaka na masikani atinde kwatimoke tana kotunda tundwa nigo bono amate ya nyamesanju yanyarire goteba buna nenyare kwenda na gukana guse gutaisaneka nekina kyanyarire kona churero konde korwase ensemo ya mubuchaibu ensemeria musubati mutangani nigo baisanekire na okona chakwa rero esabatebire buna bagende nemero biliyoko mweni Nyagusira ingo reporter seni kya Ndizi TV korega saba gacho yo gembo ili etaliane Ndemo Steven Biamano Ndemo Steven oyo kurigia ekergo kyobo governor se county ya Kisii omusubatire chotundo nigatebere buna ekiama kya UDA
nigo bono kebwato gwanchereria gochia asabarai nigo boigo atebire buna ekiamekyo nigo keganetie abarai bali babwate chibesa gusenengo elikonyora etiketi korwase kiamekyo nigo boigo amochiri egekore abwase litkore igoro abasai me county ya Nyamira na Kisii banyaretko baba kubakereriogi omugavana onyamira Amos Nyalibo amono seneta bwe county ya Kisii Sam Ongeri abwase atebire buna ayo tali maskani na kubolia abarai bali abasai bakuriye birogo ao gutwara amasikani omulikeito Vincent Onyancha na roboterwa senchira yobwikirano. Kiama kia UDA egekora wono mokonyo murai wense William Ruto aseganga bune kiame kinigo kibwato gwanchereria anene asoko bwatani abantu ase kiame kyo otundo oyu boigasenga ke mubwatane kiame kikiandiki komi igabetaka wa kwisiko korwa ase kiame kyo asarigeti koligie kyo governor gwetera ase kiama kia UDA tukagache party after tuagachire party abantu bandi bakamaya go chaime babwate money power and title bagatake over the party tukatebu bona inu tikakuriye birogo tigamachiko nje ngatebu tikakuriye birogo chiko nominated muna nje nkuriye kirogo kyo bugabana nande muna tora bakungu babere twale kuriye buga tukuriye bugabana nje na Janet ongera woman rep mwashimiwa bona mwashimiwa na akamigwa kuri party ya ODM era akagivin akatepatigari obo women rep ekagera nje ngateba yaya there is no way nanje ndabasikomigwa nganjiko ba nominated nje ngateba tigangende party enke ngateba bona senyina naberi ekiti out nganchino mutaka ncho mutaka yonko gende party entaka otundo boigo ni ganyareka gote abono ekiama kia uda ngeli kiama gechi hasela asate rona ne kiama intenyo sabantu abwate nibo asekerenga bona obachakire kubwatane wa ase kiamekyo maiga yero wako isikokorwa ase kiamekyo igobone party ya UDA is not a party for hustlers, is a party for those who have money and power and title muna tuanyiligereri and that is why abantu abangi bali barochenga babwate bintu ebyo are getting out batgerete bali bakonya babwate bintu ebyo basoime chinga kiechyo ni gamo chirio moje gokole kanteri tukoli goro imo yorongoro gusi maiga yazimio la umoja gotare county ya Kisii na bagone county ya Nyamira ane maiga chuburaburo korokana kone kiwa anana sabanto gwakera bara ibandeliogi anana basai barokante ko bakera bandeliogi akabale gokwana tokarara abantu abanene bakugererwa in various ways ekiagera onye guteta abantu bakwakire chinkobi aye mobilize abantu baho tukabacha bakwakire chinkobi aso mundu batatageti tukabakire bakankobi lakini bamugerera tatoro kya maskani intumuna abana siasa ni into example chi youth cheito nabana baita bakabakurigereria bono into abanyene we are supposed to respect the elderly asama tukamaiga omaseneta bwe county ya Kisii na bwe gono mugavana bwe county ya Kisii niko barokante komochi abasai bali bakurigie birogo byoburaya ase county ya Kisii igo moto ndote ngangoto ya oyimole especially abana bake moto ya oya moto ayereria igo abana bali bakona gotrigoya bakura amabagaka bakura amagabana bara amabangina mochi mwerekere unakwarekere torobere wanyoko kuripoteria Ndizi TV kurwase county ya Kisii ensemo ya Nyalibari litirane nkoro kwa Vincent Onyancha. Biamano muliketo Vincent Onyancha omowakili aseleta Benjamin Bogonko wananigareganirie ogochamo kwebya mebikebike na gochakorosia obomo gosogochakorosia obomo eliogochakoira eserikali asobocholi buli busio kolengana na Bogonko nigatebire buna chinga kichaikire omogusinere abwanete gochagochora gosegosira obomo bolibora makonya kemagenderero na gukine uchumi imeyense yaitu ya Kenya. Ebyame ebinge bigochamo byamakorosi eserikali igomo gusio minto toligereri biya sana gochimotuga igabana nchama kikeri torasoe gosemorengo kiori torasoe orasoe torabe ase serikali na ndonyo yonde kare kiamagete tako muruta magena ekiagera chikurango jachire na inde chiere oyo mino morega iga na moja gutigana nere omuntu oyo morayi politician kende ngeye gocha gokonya twanchane ekera tokorare byame byaito aho tobe no bomo boli bwaito tutali korutana magena yekero omuntu asali chinyanya aho ni chinyanya chebuya torero omuntu oli omuyogo chaguliwa nero toko support
Noyo kulia ekirgo kyobo jumbe ase bunge ya Bomachoge chache kaunti ya Kisii Abdalla Matoke nigabaganiria barokigwa bakirasi 5 amana bakirasi 12 amaya asamatemwa ali mutwe yabo chinga kechecho nigo Matoke aboliria barai ao anene mono bali bakuriye birogo ao byuburai korario molembe imense ito ya Kenya. Nyandagete kuganiria abana bawe gukora amatemu or especially abana bawe gukora amatemu standard 8 ndagete kubatakira kinga kikinge yana y'ikimororo banyare kunyura tubasubire bakora amatemu asengereye uboro yatwara ngo kigweka bari nabo igo na bari baje gukora amatemu form 4 na barakutata kwa wisheria kinga kikinge y'amapema ikara amatemu aho cyangwa cyaka banyore na barabumbe iyo giteko basomete bayita amatemu. Bono asama ngana siasa ayagusi osikenye ngima egento gyo kananje nata kubekerio iria nenkelinga abantu aminto abagusi gatoba baitongo toba batwereru toba bantabaya osikabara kibirogo nkubiri gitore torigie birogo nekeriria ndekire kejikoreta no nyingi bese bareta maisugusu osikerete abantu baitonyare kumia ngasengi yetokurio burai bwe constituency osuburai bwe county abagaka baragambire seti abasikwe no nyerende kiga kikiabe kara chikoera chiera na musikana. Omokonyi bw'omurai bwense Dr. William Ruto nigatebire buna obochorio banene bw'umwakoyo igaimense ya Kenya nigo baro bwengencho guchiasaba Kenya na tali guchiase abana siasa. Ruto nigatebire buna Kenya nense bwato bosibole na igokero mo Kenya naganire kuira libagaria bene na gwechorero murai oliaroche orache komokorera magenderero chinsemo ao akurwa nigo baigo abaganiria ba Kenya komwali bagalinde asoko bo murai bwense ogatano asense ito ya Kenya. Ruto nigaya kuanaya imeyense ya Amerika asale ime etaro yaye ya matuko 18. We are all determined to make sure that this election is not about what is the need for leaders only. It's going to be about what is the need for the people of Kenya. And the people of Kenya will be making choices informed by the body of information that's available to them. First and foremost, what is critical to the people of Kenya in this election is our democracy. Omoriki bwekiama gya Jubilee Jeremiah Kioni nigatebire buna ekiama ekyo nigokegenderete kubika chisei amone bya mabinde bunenchereye mo yogotinya ekiama ekyo eyamagega yekiama kya United Democratic Movement UDM ekigekora wano morayoje oyoro governor we county ya Mandera Ali Roba kubeke seyo mugasorero na goswa ase kiama gya Jubilee. We had the leadership of United Democratic Movement Party visiting us here at Jubilee headquarters. There has been ongoing negotiations between Jubilee Party and the UDM Party, and we are at a good place. We have agreed virtually on all aspects of the negotiations. And with any finer detail left will be worked upon, and in the coming days we will get a signing ceremony that we hope the presence of His Excellency the President will be available. It is his request and desire that he be there when this is being signed. And it's for that reason that we want to thank the UDM with the whole leadership that is here, led by the party leader, Governor Roba, for that desire to work together and successful negotiations that are now awaiting only the signatures of our party leader and the party leader from UDM party. We have continued to sign similar agreements, and we will continue doing the same, because this is the best way to manage our affairs as we head towards
the general elections in the month of August. Abarai n'abamenyi kurwase county ya Embu bono nigo bamuganirie oyo kabero mu waziri wa mache omusubati Cecily Kariuki kobolie kirugo kyobo governor kurwase county eyo ya Embu abwase batebire buna niga koleta magenderera mange ase county eyo chinga kyalenge omu waziri kolengana na barabwa nigo batebire buna weterase kyama gya Jubilee omusubati Cecily na bwateli bagali okuchakoba omu governor ase county eyo ya Embu inyora Cecily Kariuki niga koliye kirugo kyobo governor ase county ya Nyandarua. Kuna dada yetu ambaye alipewa kazi mzuri na kuaminika na president wa Kenya anayeitwa Uhuru Muigai Kenyatta. Alimwamini, akampea kazi ya health, tena akamwamini, akampea kazi ya health, akamwamini, akampatia kazi nyingine. Na kwa hiyo yote, sababu ni mtu mwenye anaonekana na maendeleo, hatuna haja aende afanye maendeleo mahali kwingi. Sisi tunaona tunamhitaji akuja hapa tusaidie, kama yeye ni mzaliwa wa Embu na sisi ni wazaliwa wa Embu, tukuje tuwe na kiongozi sababu ameonyesha kwamba anaweza tufanyia kazi. Ukuje hapa na tuko na wewe. Sasa hatuogopi, na ukuje ukiwa na confidence, uko na watu wanakuunga mkono. Ile kazi yote ulifanya tunaiona na tunakukaribisha, tumekukaribisha hapa Embu, tuko na wewe. Madam Cecily Kariuki, kama watu wa Nyandarua wamekukataa ama unasumbuliwa huko, kunja hapa Embu County usimame kama governor wa Embu County. Hata sheria wakati wa kufungiliwa wa kunini, hata masaa ya kusema ni wapi utasimama ama ni kiti gani utasimama, bado huyo muda huko. So welcome back home. Ne company ya Keroche Breweries nigo egochigosie kwa onye taligochiwakana ebango ye chiringi chimilioni 300 kolengana ne kiombe gya Kenya Revenue Authority. Kiare nigo ya chika chibengi gota lichi company wetania chi company 35 nemo ekere company ya Keroche Breweries ereye moyabo kolende kolengana no CEO we company yo ya Keroche omusubati Dhabita Karanja nigatebire chibesecho nchiri boigo. Secretariat entered into a proposed payment plan with KRA, but we could not manage to honor the same due to frequent interruptions by KRA. On 7th December 2022, KRA closed the factory and further issued agents notices to the 6 banks in Kenya. This completely collapsed all our business operations since we could not neither produce, sell, nor access any financing from any of the banks to assist in settling the arrears. We started negotiating for a payment plan and requested for a 24-monthly installment based on our financial projections, which KRA rejected and insisted on 6 monthly installments. We proceeded with the proposal, although we knew it was unrealistic, since we wanted to have our plant reopened and we were desperate to take our products in the market during the festival season. Omanogari bwe bunge nene oyobo igoro murai bwe kiama ya Democratic Party Justin Muturi ngati ya barai baikirana asoma yigabwa matanga yokomania Dr. Wilfred Machage sensemo ya Kuria county ya Migori kolende Muturi nigetanga ukwanera mangana siasa nalika ilia yego tebabuna nyagusira Machage nigarengo musanyo ya oime na ndo musani omonene gati ya barai baikirana asoma yigojo ngamano murai bwe kiama gya ODM Raila Odinga Mugavana we county ya Kisii James Ongwae gati ya Baraibande. In the last parliament, when Dr. Machage was senator and serving in the speaker's panel, Dr. Machage would always walk across to come to my office in the National Assembly because he would want to know some of the things that we are doing under the former constitution, whether we are still applying them
in the new constitution. Something that I've always been urging, consultation among leaders. Mwancho murigereri na rayo a sensa ya bono kurendeti bweba wasetomo cha kumira na inche na inde chikoraga chinse isato cha bono botuko nkomanyayo amona yanda mange nigongwa kangambia mono aso kurigereria Ndizi TV na ero bwansu wo mugusi waigonga kembia mono asabaliki baito abo bayasangereria na koyaleta goikagaiga ase studio naboko gendera kurigereria merobero ya Ndizi TV wetera senchira ya mitandao Ndizi TV News ensemo ya Facebook Ndizi TV News ensemo ya YouTube ngwakangambia mono asoyo minto Petronila Mokeira oyuene kyabuna chibicha na mariogi agwikeira senchira yobororo olia twali kubwaterana komo asenchira yebimanyererio nigakoro kwa Joshua Auta na inche nako yasomera asenchira yoboikirano nigonkoro kwa Sara Nyarange Ontita. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwekere abarigereria kurochi county sana na ibire echo kira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echo kira senyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV